Me dhau. Npaj, ob tug me nyuam nyuj. Nrau kiag lawm. Me dhau. Nqa qws pais ze, nqa qws pais ze. Sib. Ua nqa loo lawm. Nqa ib kub deb kawg nkaus lawm. Tsis tau plam na. Tsis tau plam lawm. Chob tawv na. Tau plam na, plam plaws na. Thev kawg nkaus na nyuj no. Tag nrho ib yav kub tshab plaws kav tsis tau tais, tau xoom xais na nyuj no. Nplam plaws xwb na. Ke ke ke. Nplam plaws na. Me dhau ces nplam na. Ua nqa loo ib kub na. Rov chob loo na. Ua tau plam na. Tshab plaws kub. Tau plam, plam plaws tau. Ua kub kav tsis tau xoom xais na, tus nom liab no tus nyuj thev tshaj plaws na. Nqa loo ib kub thiab na. Nqa loo dua thiab. Nplam plaws tsis tau tais thiab na. Thev tiag tiag na tus nom liab no. Tus mam hoob no kav kuj tsis dog dig thiab na. Ua nqa ib kub dua thiab. Plam na. Ua thev tiag tiag tus nom liab no. Plaub kub na. Nplam plaws xwb na. Nqa loo ib kub. Chob dua thiab. Ke ke ke, nqa qws los, nqa qws los. Cov tais saib li. Nplees plaws na. Tsam no yuav kem tsis tau zoo kem lawm, nyuj kwv tij xwb ces. Nqa li peb plaub kub lawm na. Tus nom liab yog ib tug nyuj uas thev tshaj plaws na. Rau kiag ntawm nom liab qab tsis tau na, liab yeej tsis lam tais yooj yim thiab, tus nyuj thev tshaj plaws na. Raug kev kub dua thiab na. Yog. Tsib rau kub lawm na. Nqa loo dua thiab. Tais tau yeej kiag no na. Tus nom liab no nkawd yog tus nyuj uas thev tshaj plaws thiab. Tus no yog tus npam hooj na, yuav sab xeev los txawj tshaj plaws thiab. Muaj xya kub tej no na. Tais ib yam yam kub hauv lauj. Nyiam nrau kawg nkaus lawm tus nyuj no. Thev tiag tiag na tus nyuj no. Raug ntau kub kawg nkaus kav, thev tshaj plaws na tus nyuj no.